Cześć wszystkim, witam Was serdecznie z przepięknej wyspy, jaką jest Jeju. Zapraszam Was w przepiękne miejsce, a będą to wodospady. Pierwszym będzie to Cheoncheon, mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Znajduje się on na północny zachód od centrum Suwon i jest to kompleks 3 wodospadów. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Jesteśmy teraz na moście Songmingyo. Songmingyo oznacza most 7 nimf, nawiązując do legendy o 7 nimfach, które zstępowały na ziemię, aby kąpać się w wodach Choncheon. Na moście znajduje się 7 wyrytych postaci nimf, które symbolizują tę legendę. Most jest symbolem połączenia nieba i ziemi.
Wodospad Yongbong jest jedną z najbardziej spektakularnych atrakcji na wyspie Jeju. To jest jedyny wodospad w Azji, które wody spadają bezpośrednio do oceanu, co czyni go unikalnym i popularnym miejscem turystycznym. Wodospad ma wysokość 23 metry i szerokości około 8 metrów. I woda spada z klifu bezpośrednio do oceanu, tak jak wcześniej wspominałam. Jest naprawdę coś przepięknego.